Salamiyah, Hasan pecah. Kesunyian 50 tahun, bongkar rahasia mengejutkan tentang Athilia Haron. Saya sudah simpan ini terlalu lama, kini masanya tiba, biarlah semuanya terbongkar sebelum saya pergi. Begitulah kata-kata pertama dari Salamiyah Hasan, primadona legenda negara, yang akhirnya memecah kesunyian selama lebih setengah abad. Suaranya yang tenang namun bergetar itu cukup untuk membuat seluruh dewan senyap, seolah-olah waktu terhenti sejenak. Di usia 72 tahun, ketika ramai menyangka beliau sudah melabuhkan tirai hidup dalam ketenangan seorang seniwati yang bersara diam, Salamiyah tampil mengejutkan dunia hiburan dengan satu pendedahan yang lebih dahsyat daripada mana-mana lagu cinta yang pernah beliau nyanyikan. Satu rahasia yang beliau simpan rapi sejak Athilia Haron masih kecil. Selama ini, rakyat Malaysia mengenali Athilia Haron sebagai seorang penyanyi berbakat besar, mewarisi darah seni daripada ibunya. Namun apa yang tidak pernah diketahui umum adalah hakikat bahwa di balik senyum manis dan hubungan kelihatan sempurna antara ibu dan anak itu, tersimpan sebuah kisah perit, rumit, dan penuh lapisan emosi yang tidak pernah didedahkan kepada sesiapa, sehinggalah sekarang. Saya bukanlah ibu yang sempurna, dan Athilia bukanlah sekadar seorang anak biasa, ujar Salamiyah sambil matanya bergenang. Dalam satu sesi eksklusif bersama media, buat pertama kalinya selepas lebih 50 tahun memilih untuk berdiam, Salamiyah membuka lembaran hidup yang selama ini hanya tercatat dalam hatinya sendiri. Orang melihat kami sebagai pasangan ibu dan anak yang bahagia, namun mereka tidak tahu kisah sebenar bagaimana Athilia datang ke dalam hidup saya. Dan siapa dia sebenarnya dalam takdir hidup saya. Menurut Salamiyah, Athilia bukanlah anak kandung yang lahir daripada hubungan cinta biasa. Sebaliknya, beliau mendedahkan bahwa Athilia adalah hasil daripada satu peristiwa pahit yang hampir menghancurkan hidupnya ketika berusia 21 tahun. Satu peristiwa yang melibatkan pengkhianatan, paksaan, dan pilihan yang sukar. Saya pernah menjadi mangsa, bukan hanya kepada seseorang, tetapi kepada seluruh sistem yang menutup mulut wanita pada zaman itu. Namun, walaupun dilahirkan dalam keadaan yang penuh luka dan trauma, Athilia dibesarkan dengan penuh kasih sayang. Salamiyah memilih untuk tidak membiarkan peristiwa hitam itu memusnahkan masa depan anaknya. Saya menyembunyikan semua itu demi melindunginya. Demi memastikan dia membesar dengan kekuatan, bukan rasa malu. Apa yang mengejutkan ramai adalah apabila Salamiyah turut mendedahkan bahwa selama bertahun-tahun, Athilia sendiri tidak mengetahui kebenaran penuh mengenai asal-usulnya. Saya hanya memberitahunya sebahagian cerita, dan selebihnya saya simpan. Tetapi kini dia sudah cukup matang, cukup kuat, dan saya tidak mahu pergi dari dunia ini dengan membawa rahasia itu ke dalam liang lahat. Suasana menjadi pilu ketika Salamiyah menyentuh tentang bagaimana dia melihat Athilia melalui zaman remajanya, membina nama dalam dunia musik, tanpa mengetahui beban sebenar yang dipikul ibunya. Setiap kali dia berdiri di pentas, saya rasa bangga dan bersalah. Kerana saya tahu, saya sedang menonton seseorang yang telah saya lindungi dengan dusta separuh benar. Kini, setelah rahasia itu dibongkar, Salamiyah tidak meminta simpati. Sebaliknya, beliau ingin agar kisah ini menjadi peringatan tentang kekuatan wanita, tentang kesunyian yang terlalu lama ditanggung, dan tentang bagaimana kasih seorang ibu mampu melindungi anaknya dari segala badai, walau dengan luka dalam dirinya yang tidak pernah sembuh. Athilia sendiri, menurut Salamiyah, menerima berita ini dengan tenang dan dewasa. Dia menangis, tapi dia juga memeluk saya lebih erat dari sebelumnya. Dia berkata, "Mama, saya tetap anak Mama, dan Mama tetap wanita paling hebat dalam hidup saya." Pendedahan ini mencetuskan pelbagai reaksi, dari sokongan padu peminat hingga kekejutan dalam kalangan rakan artis yang selama ini tidak menyangka Salamiyah menyimpan beban sebegitu berat. Namun di sebalik semua itu, satu perkara jelas. Salamiyah Hasan akhirnya telah melepaskan dirinya dari penjara sunyi selama 5 dekad. Dan dalam keberaniannya itu, beliau mengangkat martabat, bukan sahaja sebagai seorang penyanyi, tetapi sebagai seorang ibu, seorang wanita, dan seorang insan yang memilih untuk berdamai dengan masa silam. Ada orang menulis lagu untuk melepaskan perasaan. Saya menulis kebenaran dalam air mata, dan hari ini, biarlah air mata itu menjadi bait terakhir sebelum saya melabuhkan tirai hidup ini dengan tenang,
kata Salamiah dalam nada penuh kelegaan. Dan dengan itu, dunia akhirnya tahu bahwa di sebalik suara emas Salamiah Hasan tersembunyi sebuah kisah yang selama ini berbisik dalam diam. Kini ia telah disuarakan dan gema kejujurannya bergema lebih nyaring daripada mana-mana lagu cinta yang pernah beliau nyanyikan. Sambungan. Salamiah Hasan and Rasya. Terpendam, menyusuri luka dan cinta seorang ibu. Ketika malam semakin larut dan semua lampu kamera telah dimatikan, Salamiah masih duduk di sudut ruang tamu rumah, lamanya di Ampang, rumah yang dipenuhi dengan bingkai gambar kenangan. Dari zaman kegemilangannya di RTM pada tahun 70-an hingga ke detik-detik manis bersama Atilia semasa kecil. Di atas meja rotan tua, terletak secawan teh panas yang hampir tidak tersentuh. Uapnya perlahan-lahan hilang ke udara, seperti rahasia yang akhirnya dibiarkan terbang bebas. Tangannya yang sudah berurat memegang sekeping gambar kecil. Gambar hitam putih usang Atilia yang berusia 3 tahun sedang duduk di atas ribaannya. Dengan senyum tak berdosa, seolah-olah tidak tahu bahwa dunia pernah menolak kehadirannya. Gambar itu, bagi Salamiah, bukan sekadar kenangan. Ia adalah bukti perjuangan, luka, dan cinta tanpa syarat yang dia pikul sendirian selama lebih 5 dekad. Waktu itu saya masih menyanyi di lounge, dan kadang-kadang terpaksa tinggalkan Atilia di belakang pentas kecil, tidur atas kain batik yang saya bentangkan. Tak ada siapa tahu dia anak saya cuma cakap dia anak saudara. Saya takut orang tahu siapa ayahnya. Suaranya perlahan, hampir seperti berbisik pada masa silam. Tapi di balik kelembutan itu ada kekuatan luar biasa. Setiap perkataan, setiap jeda, menghidupkan semula momen yang orang luar tak pernah tahu wujud. Seorang wanita muda dikhianati oleh orang yang dia percaya, terpaksa memilih antara meneruskan kerjaya seni atau menjadi seorang ibu tunggal. Dalam zaman yang masih keras terhadap wanita yang menyimpang dari norma. Ada satu peti kayu di bawah katil Salamiah, tak pernah dibuka sesiapapun kecuali dia. Di dalamnya tersimpan baju bayi, surat-surat lama yang ditulis, tapi tak pernah dihantar, dan kaset rakaman nyanyiannya ketika mengandungkan Atilia. Salah satunya bertajuk Rahasia Hati, lagu yang tak pernah direkam secara rasmi, tapi dia nyanyikan berulang kali di bilik tidur, sambil tangan mengusap perutnya yang membesar diam-diam. Saya pernah hampir gugurkan kandungan ini, ujarnya sambil memejam mata. Tapi waktu saya pegang perut dan rasa dia bergerak, saya tahu. Tuhan beri saya peluang kedua, bukan untuk saya, tapi untuk dia. Perlahan-lahan, Salamiah bercerita tentang malam-malam gelap di mana dia menangis di bilik mandi sambil menahan suara, karena tak mau ibunya tahu. Tentang bagaimana dia berlatih menyanyi di studio pada siang hari dan menjahit pakaian anak kecil pada malamnya. Tentang saat pertama Atilia memanggilnya Mama. Saat yang mengubah segala kesakitan menjadi kekuatan. Paling menyayat hati adalah ketika Salamiah menyebut betapa dia memaafkan lelaki yang menjadi punca derita itu. Saya tak pernah sebut nama dia depan Atilia. Saya tak mahu dia hidup dengan benci. Saya mahu dia belajar cinta, bukan dendam. Dan disinilah keajaiban sebenar muncul. Apabila Atilia membesar menjadi wanita yang penuh kelembutan, penuh musik dan semangat. Tanpa mengetahui kisah sebenar, dia tetap menjadikan ibunya sebagai idola, sebagai sumber inspirasi dalam setiap lirik dan nada. Saya lihat dia di pentas, dengan suara dia sendiri, dan saya tahu, semua itu tak sia-sia. Dia adalah cahaya dalam kegelapan saya. Di akhir sesi, Salamiah membuka pintu ke halaman rumah, di mana pohon bunga kertas merah jambu masih berbunga, sama seperti saat Atilia dilahirkan. Dia menyentuh kelopak bunga yang jatuh ke tanah dan berkata, "Saya tak minta dikenang sebagai penyanyi hebat. Saya cuma mahu dikenang sebagai seorang ibu yang memilih untuk mencintai dalam diam. Dan sekarang saya sudah bersuara, saya sudah bebas." Dengan itu, Salamiah Hasan tidak hanya membuka kisah hidupnya, dia membuka ruang dalam hati kita semua untuk memahami bahwa setiap seniman, setiap ibu, setiap wanita punya cerita yang kadangkala lebih indah daripada lagu yang mereka nyanyikan. Sambungan. Salamiah Hasan. Antara suara dan rahasia yang belum selesai. Meskipun Salamiah sudah membuka pintu kepada satu bahagian gelap dalam hidupnya, masih banyak yang tidak terucap.
Dalam senyap senyum dan tatapan mata yang kadang berkaca, seolah ada sesuatu yang masih belum dilepaskan sepenuhnya. Mungkin itu bukan satu rahasia, tapi serpihan rahasia yang cukup untuk mengganggu Lena, tapi tidak cukup untuk menjadi satu jawaban penuh. Saya ceritakan yang perlu, katanya dalam nada perlahan. Selebihnya, biarlah waktu tentukan sama ada dunia bersedia atau tidak. Wartawan yang hadir waktu itu, walaupun berpengalaman, dapat merasakan ada sesuatu dalam cara Salamiyah mengelak daripada menyebut nama ayah kandung Athilia. Atau lebih tepat, siapa sebenarnya insan itu dalam kehidupannya yang lampau. Dia tidak marah, tidak kecewa, malah tidak menyalahkan. Tetapi ada semacam kehampaan yang belum terisi. Seakan seseorang yang masih hidup dalam bayangan masa lalu. Ada satu detik ketika Salamiyah termenung panjang, memandang keluar jendela. Pandangan itu tidak kosong, tapi syarat makna. Ada orang yang dulu pernah janjikan saya langit, tapi hanya tinggalkan awan mendung, katanya. Senyum tipis, penuh misteri. Bukan sekali dua dia menyebut tentang orang itu dalam perbualan. Namun setiap kali namanya mahu disebut, Salamiyah berhenti, menghela nafas, dan mengalihkan cerita ke topik lain. Bahkan ketika ditanya secara terus terang, dia hanya menjawab, ada nama yang lebih elok dibiarkan tenggelam. Kalau saya sebut, mungkin akan ada yang terluka. Dan saya tak mahu ulang kesilapan dulu, mendedahkan sesuatu yang tak semua bersedia untuk hadapi. Pendedahan Salamiyah tidak datang sebagai pengakhiran, tetapi sebagai permulaan kepada 1000 pertanyaan. Apakah Athilia benar-benar tidak tahu? Apakah hubungan mereka selama ini tidak pernah terganggu oleh rasa curiga? Dan yang paling besar, siapakah sebenarnya lelaki itu? Dan apakah dia masih hidup? Menariknya, ketika Salamiyah menyebut tentang satu surat lama yang masih belum dibuka, kononnya ditulis oleh lelaki itu sebelum menghilang. Dia tidak menunjukkan kepada sesiapa. Surat itu, menurutnya, disimpan dalam sebuah balang kaca kecil yang dikunci di dalam peti besi dan hanya akan dibuka bila tiba masanya. Saya tak pasti saya akan sempat baca sebelum pergi, katanya dengan nada seolah berserah. Tapi saya harap Athilia yang akan temuinya bila dia benar-benar bersedia. Misteri surat itu menambahkan lapisan teka-teki kepada kisah yang sudah pun menggugah. Para peminat dan pemerhati seni mula membuat spekulasi. Nama-nama besar dalam industri mula dikaitkan secara diam-diam. Ada yang mengatakan Salamiyah pernah menjalani hubungan rahasia dengan seorang tokoh politik. Ada pula yang menyebut nama seorang komposer terkenal era 70-an yang tiba-tiba bersara tanpa jejak. Namun Salamiyah tidak mengiyakan atau menafikan mana-mana. Saya sudah berkata apa yang saya mampu. Jangan minta lebih. Kadang-kadang kebenaran bukan untuk didengar, tapi untuk dirasa. Ketika Athilia ditanya tentang pengakuan ibunya, dia hanya menjawab ringkas, saya sedang memproses semuanya. Saya belum ada jawaban, dan mungkin saya tak akan pernah ada. Sikap Athilia yang tidak membantah, tetapi juga tidak mengesahkan, menambahkan lagi lapisan kabus dalam kisah ini. Mungkin antara ibu dan anak itu sudah wujud satu pemahaman senyap, satu perjanjian tak bertulis bahwa ada hal-hal yang tidak perlu dinyatakan, hanya perlu dirasakan dalam diam. Pada akhirnya, Salamiyah kembali menyendiri. Rumahnya tetap sunyi, hanya sesekali kedengaran bunyi radio lama, memainkan lagu-lagu klasik Melayu. Dan di antara lagu-lagu itu, ada satu yang kerap diputarnya berulang kali, Bunga Tanjung. Lagu tentang rindu, rahasia, dan masa yang tidak kembali. Tiada siapa tahu, sama ada Salamiyah akan kembali bersuara, atau jika surat dalam peti besi itu akan pernah dibuka. Tetapi yang pasti, kisahnya kini hidup di dalam benak kita semua, sebagai satu catatan cinta, luka, dan misteri yang belum selesai, dan mungkin memang tidak perlu selesai, kerana tidak semua kisah ditulis untuk ada nokta. Sambungan. Salamiyah Hasan. Dalam diam, masih ada yang belum terucap. Beberapa minggu selepas pendedahan besar itu, Salamiyah kembali ke rutin sunyinya. Tidak ada sidang media susulan. Tidak ada penjelasan tambahan. Rumahnya terus lengang, kecuali bunyi burung merpati yang hinggap di pagar besi berkarat. Di ruang tamu, cawan teh tetap sama, dibiarkan separuh penuh. Gambar Athilia di atas piano kekal di tempatnya, miring sedikit ke kanan seolah baru disentuh, tapi tidak ada sesiapa yang mengaku melakukannya.
Pada suatu pagi mendung, jiran sebelah melihat Salamiah duduk lama di bangku halaman rumah. Tidak membaca buku, tidak mendengar lagu, hanya memandang langit kelabu yang seakan menyimpan rahasia sendiri. Ketika disapa, Salamiah hanya senyum tipis dan menjawab, "Kadang-kadang langit tahu lebih banyak daripada kita." Atilia pula, seperti biasa, kekal tenang di media sosial. Tidak ada kenyataan rasmi, tidak ada wawancara khas. Cuma satu kali dia memuat naik gambar dirinya bersama ibunya. Ketika kecil, hitam putih, kabur sedikit, dengan caption ringkas. Ada yang lebih baik disimpan sebagai kenangan, bukan fakta. Namun dari situ, soalan demi soalan kembali membuak dalam kalangan mereka yang mengikuti kisah ini. Apakah Atilia benar-benar sudah tahu seluruh kebenaran? Atau adakah Salamiah masih menyembunyikan sesuatu, bukan untuk menipu tetapi untuk melindungi? Dan surat yang dikatakan berada dalam balang kaca itu, adakah ia benar-benar wujud atau sekadar simbol metafora untuk sesuatu yang lebih dalam? Beberapa penggemar mula menulis spekulasi. Ada yang mendakwa surat itu mengandungi permohonan maaf dari seseorang yang telah lama tiada. Ada pula yang percaya surat itu tidak pernah ditulis, hanya ilusi yang dicipta oleh Salamiah sendiri sebagai cara untuk menenangkan jiwanya. Bahkan, ada segelintir yang berkata, mungkin rahasia sebenar tidak pernah berada dalam surat itu, tetapi dalam lagu-lagu lama, Salamiah yang kini berbunyi dengan makna baru apabila didengari semula. Satu lagu, Kata Hati, kini kembali menjadi perbualan ramai. Liriknya, yang sebelum ini dianggap puitis biasa, kini dibaca semula dengan rasa resah dan tafsiran baru. Biar malam bersaksi, biar bintang memeluk rahasia ini, tiada siapa tahu apa yang aku sembunyi dari dunia ini. Ada yang mula bertanya, adakah selama ini, Salamiah sebenarnya telah bersuara melalui seninya, dan kita semua cuma terlambat menyadari? Dan disinilah cerita itu menggantung, perlahan-lahan menghilang ke balik kabut waktu. Tidak ada penjelasan, tidak ada pendedahan lanjut, surat tidak dibuka, nama tidak disebut, dan kehidupan berjalan seperti biasa, atau nampak biasa, di permukaan. Salamiah tidak pernah muncul lagi di kaca TV. Tetapi ada kabar angin dia masih menyanyi. Bukan di konsert besar, tetapi di satu ruang kecil dalam rumahnya, sambil memetik piano lama, suara rendah, dan penuh perasaan. Kadang-kadang, seorang jiran yang lalu di depan rumahnya mendengar dengungan lagu samar dari dalam. Tapi bila mereka berhenti dan coba mendengar dengan lebih dekat, hanya sunyi. Dan mungkin, disitulah jawaban berada. Atau mungkin, tidak.